Feast, Connors Feast, Double favor without limits. GN Films, Good News Films, Double Favor Without Limits. Ubuzima buguha icyo wabubikije, ubuzima buguha icyo wabubikije. Iyo ubikije neza buyiguha n'inyungu, iyo ubikije nabi buyiguha n'inyungu. King, sobanurira neza kuva ryari bakuzanira amashurwe. Ikindi naco, ujya ari kuzanira ninde kuri wewe akana kwita na chéri? Sobanurira. Diva, ndakubwira ikintu kimwe: buriya ukuri kugira inzira imwe. Iyo guhuye n'ibuye kurarindira hakazoza inkukura kugira ngo irikureho kubashe kurengana, kuko ukuri ni kwigera kugira inzira zibiri, ariko ikinyoma kimara umunsi ntikimara umwaka. Ibyo ngiye kukubwira n'ukuri. Ibi ubonye n'ibi mbonye, nta kintu na kimwe noronka nk'insobanuro ikwiriye nobiha. Uno mukobwa ico nzitwa Kanyange, kandi n'umugenzi wa Tati, ariko icyatumye azana rino shurwe, icyo agamije, nanje nimbaza nkubaze. Ndakwinginze utekane tuganire. Ntaco nomenya, ntaco notahura. Okay, akandi kabazo ka nyuma: ushobora kumbwira ingene yamenye ngaho ko nzi uhimukiye vuba? Urashobora kubimbwira? Yahamenye gute? Diva, ndasabye untahure. Uko Kanyange yamenye ahantu mba, nanjye ubwanjye sinditora, sindamenya ibyo ari byo, sindamenya ino filime iriko irakinwa izina ryayo. Ariko s'il te plaît, ureke gutwarwa n'ishavu, tuganire buke buke, turashobora gutora inyishu ya kino kibazo. Sinzi ico yaragamije, sinzi uwahamweretse, ingene yahashitse, ivyo nanje ntavyo wombaza, ntavyo nzi. Ihorere, ihorere, ntuheranwe n'agahinda, ihorere. Mw'isi si we wizanye, ihorere, sina wewe uzijana, ihorere, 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 ihorere mwiza. Mw'isi yawe urutwumiza, ihangane mwiza, ico ubonesheje amaso urakizigama mu mutima. Ihorere yewe kana kamama, ihorere. Karibu cyane rero mama. Kinga, urakoze n'ukuri. Abandi usize bakomeye? Yewe, barakomeye, bameze neza, yego, kiretse nk'ivyo bamunyuma. Okay, nibaza ko atakugoye. Hewe, ntihangoye. Kurya kuntu wari wampaye adresse, nahaje uko nyene, mbona ndahatoye. Mbe harayoberanye aha ukuntu nyene wagize étage? Hewe, gasinzi wubatse, mana we, nambara urusengero washatse kubaka. Basha, kigisaroye mngene kingana. Yega yewe, hewe Kinge, erega nuwoshinga amapoto yo hobatereye umupira, mana yanje. Ibitwengere, je mbona ari bisanzwe, ariko vyose ndabishima Imana, kuko sha ubuzima urazi ko bugoye. Rero iyo ubonye Imana igufashije ugatera intambwe, kiba ari ikintu co gushima Imana cane. Wa mwana wuzi ubwenge hama Kingiye. Burya rero icatumye ndakurondera, urazi ko je nakwirondereye. Yego. Ewe, nje ku mugambi ukomeye, nje ku ijambo ridasanzwe, ariko mbaje no kugushimira ko nagusabye gahunda yo kuza tubonana ukanyemerera. Ico ndakigushimiye. Ha Kingi, nukuri je nanje ngusaba ikigongwe. Burya abantu nyene tubaho duhemukiranira kandi tutabikuye no ku mutima. Hari igihe tubikoreshwa n'ishari, ariko tugasanga twabikoze. Ariko niyumviriye, sanga ivyo ndimwo ntavyo nzi, ariko ndabona ko ivyo ndimwo ntazi n'iherezo ryavyo. Ndiyumvira, ndaraba, naragutuka, naragira iki, mbona nta mwanya untayeho. Reka nije nasigaye nicuza. Burya rero nje kugusaba ikigongwe Kingi, kubera ndabona nta nyungu n'imwe nopfa ndose mw'ivyo bintu ndiko ndababuza ko mwibanira na Diva. Diva ni umwana nareze, nawe uri umwana w'umugabo wanje. None wumva ndakugirira ishari ngo bingane bingahe, binyungure iki? Ndakwinginze Kingi, ungirire imbabazi kandi bivuye ku mutima. Nta n'uwo nagishije inama, burya nasohowe ntazi ko ndi ngaha. Ndakwinginze Kingi, ungirire imbabazi. Ndakomye amashino kuri, umbabarire mwana wanje. Erega ko uri umwana w'umugabo wanje, uri nk'umwana w'iwanje. Kingi, ndagomba umbabarire n'ukuri. Twabanye muri vyinshi, nagiye ndakubera umuntu mubi, ntabwo nigeze nkubera umuvyeyi, kuko ivyo nagenda gukorera nta na kimwe wovuga ngo waranyamuyeko. Rero ntabara, umbabarire Kingi, kuko ibintu ndiko ndakora canke nakoze imbere nta yandi maherezo je ndiko ndabona, kuko nibundi nije nomaramara. Nashaka rero umbabarire, dutangure tuzingurure igitabo gishasha. Umbabarire nakuri, uri n'umukizwa, urakijijwe. Umbabarire nukuri, uzobukoze. Okay mama, ubwa mbere na mbere mbanje kugushimira. Ndagushimira ivy'imvamutima ingene wagize akigoro ubwa mbere ukindondera, ukambwira ko wifuza kuza hano. Byaranezereye rero kukubona. Kuri jewe numva ari umugisha udasanzwe. Hama ku majambo maze kumbwira, je numva ubwanje akoze ku mutima wanje kandi birampimbaye cane, kuko nta kintu kiryoshe kw'inosi nko kubana amahoro n'abandi. Igihe cose nama mparanira kubana amahoro n'abandi, kuko burya ntitubayeho ku bwacu, tubayeho ku bw'abandi. Byari byiza yuko aho turi abantu batatubona nk'inkwezi z'ibibazo, ahubwo batubona nk'isoko ry'umunezero, tukaba turi abantu bashobora gutuma ababanyi, abagenzi, abo dukorana mu kazi, umuryango, abo tubana bose bashobora kunezerwa mu gihe batubonye, bagashima Imana, bavuga ngo Imana ishimwe ku bwa naka. Rero numva binezere cyane kandi Imana iguhezagire cyane ni ukuri. Wumva amahoro, ibintu byose bimeze neza. Urakoze mwana. Ahubwo rero ndabaza Imana iki? Kingi, nika kwigora mwana. Oya mama, so kwigora. Kuza mu nzu yanje uyinjiyemo irya mbere ukagenda ata kintu muzimanye, oya, reka uyihezagire. Mbo nimba haboneka ka orange bariko mumpa. Umeze neza rero? Yego, turashima. Wow. Namwe ni sawa? Yego, n'amahoro. Yego, dusanze mu kiganiro cangengurutse na nyina. Ewe, ni vyiza n'ukuri. Yego. Kingi, mu bintu Imana ikora nagatangaza n'ukuri, na Ivete aciye asanga ngaha. Mwari muzinanye? Ivete ha mwana, bavuze ngo ikidahora n'imisozi. Twari tuzinanye duhura kwa mama wawe. Yego Ive, kubuje tugahurira ngaha si kugihamana, ni ukuri, ni ukubera umugambi w'Imana. Burya iyo umuntu atwawe n'uruzi ga Ive, agenda ashize amaboko hejuru yayaya ngo araba bamutabara. Jewe rero burya igihe nariko ndavuga ngo ndiko ntabara urugo rwanje, nasanze narukoreyemo amakosa menshi. Bituma mbwira abantu nabi, mana nigira umuntu atabaho. Uyu munsi niho ndiko ndabona ingaruka z'ivyo nakoze mu kiriya gihe nariko ndatabara urugo rwanje. Ive, iyo nibutse ivyo nabakoreye na nyogosenge, ndamaramara. Jewe ubwanje ndamaramara atawumbona. Burya iyo duhurira nko mw'ibarabara canke ahandi hantu hose, nari kwiruka. Ariko Imana ikora ibitangaza, duhuriye kwa Kingi. Ni nayo mpamvu numva ntogira isoni kugusaba imbabazi. Ive, ntabarungirira imbabazi. Kirya gihe ntiyari jewe. Ibihe narimwo, uwo ari we wese abirimwo yosanga yagize amakosa. Mbabarira Ive, narakubwiye nabi cyane, mvuga n'ibitari bikenewe, ndavuga amajambo ateye isoni, ateye n'ubwoba. Ndashaka umbabarira. Mama Diva, reka nyine twavuga ko by'ukuri uriko aratwarwa n'uruzi yayaye amaboko. Nibyo bo aha kwisi niko bimeze nyene. Bijya vyagushikiye n'uwundi wese vyomushikira, ugasanga ariko arakora uko atari gukora bivanye ngira n'ikibazo afise, ata umujinya ku batari bo. Ni ukuri niwumva amahoro rwose. Emwe mugani uwa wa wundi ngo uwacumuye niwababarirwa. Ni ukuri niwumva amahoro cane. Urambabariye? Yego, ni ukuri ndakubabariye, wumva amahoro n'umutekano. Yivete nawe n'amahoro menshi. Ahubwo nyene na jewe ngireko ndagusaba imbabazi, nongere ngusaba imbabazi no mu gishingo ca senge. Ku vy'ukuri na twebwe hari igihe twajanywe n'agashavu, ugasanga ururimi ruranyereye. Nubwo senga adakunda kuvuga nabi, ariko birashika ugasanga nyene arafise nk'ijambo barakubwiye rikubabaza, na jewe nyene ugasanga narakubabaje. Ni ukuri Mama Diva, ni ukuri habura urwanko, habura urwanko. Ku bwawe nta mengo, kuri jewe nta makosa wakoze, ahubwo ikosa nagibona ko, ariko kumbabariye ni ukuri wakoze cyane. Biraryoshe cyane. Okay, hanyuma Ive, twogane gatoyi. Nta kibazo. Ego mama, reka ndamwereka akantu afasha gutunganya, ubu nyene turagarutse. Ni ukuri nta kibazo, munyaruko uratse ko nja kure. Nta kure. Kuzine, icyatumye ndagutuma kuba utarariye, burya ni ibintu byambayeko. Mu kanya hari filime ihejeje kumbako. Nukimfashemwo, hanyuma akiza twaganiriye, ndamubaza n'icyo afata, ariko si wacushika ntaramuzimana. Uca utora ibinyobwa harya kugira ngo uce umuzimana, hama umuganire. Nta kibazo. Erega n'akaribo yagira kwigufa. Uko reka ndamuzimana, hama rero ndamwakire kwa nyako. Ngwino. Mama Diva, karibu nukuri, emwe wisange kagutembe neza. Nukuri nta kintu adafise. Hewe, amakuru y'imisi? Mama Diva, nukuri burya ngiye kuba tubonanye, siko wariko uravuga ngo urashimye Imana. Ntabwo je nicyo nshimye Imana, ariho nari narifuje rwose ukungene no kuronka aho no gusanga uko vyogenda kugira ce ngo tuganire nawe. Egera ndakuyakire. Hewe, bigira zina amakuru aha je senge twaracanyemo ubusenge, turabana nk'inkoko n'akagomba. Aho nciye yoturira, kandi naje waciye ni kuri noturira nanga kubesha. Urabona ujya mukecuru kungena ameze, nashobotse amanyuma yose nimba yaterwa n'amafaranga yakuye hanze, nimba ari iki, ukagira ngo ari umuntu abeshejeho ngaha. Aho hose ubona ujya nanga nyine kwiteranya n'uyu muhungu wiwe. Nico gituma ubona mvuga buke buke. Ujya burya je mpfa kuza no ngaha, je n'ibintu byabo sindabibona neza. Ariko rero Mama Diva, ndagusabye iki kintu ngira ndakubwire: ntihagire umuntu muzakibwira, yaba n'umugabo wawe murarana. Ni ukuri ntuducire n'amate hasi, ntuzunteranye no kuri muhungu wawe Kingi. Hewe, oyegera ndakubarire, ntagire inyoni bikurukana. Mama Diva, ubu nyene ereka burya je mu bintu vyatuma ndiko ndakurondera, numva ndakumviye akagongwe, nkumva ndiko ndakuririra, nkumva ndiruzuye mu kibanza ciwawe. Mama Diva, uyaca ubwenge, ukanure ushiremo n'akenge. Urabona uyu muhungu w'umugabo wawe, uyu muhungu wa Diodone, siwe mfura? Ujya mukobwa agira atware, siwe mukobwa wawe? Siwe wamuretse? Erega nawe utamuvyaye waramuretse, kandi umenye ko ameze nk'ubuheta. Erega harya ico utazi, umwana wese atora ni wabo. None uwamuvyara utomuvyara, harya nyene niho na Diva azotorana. None uwa mbere ifura, imfura imaze gukuramo ipare yayo, ubuheta iyindi, wewe wumva barya abantu bazoca basigara kuki? Mbarira, bazoca basigarana iki? None nawe uriko uraca mu ngwego ngo nibabane, nibabane, ufise ubwenge bumeze gute? Mama Diva, jewe gusa mana urambabarira nirenganira. Wewe nyimba wumva ari sawa, ivyo bintu ari amahoro n'umutekano, sawa, kuko ibitabaje patiri ntibibabaza abakorezi. Jewe gusa we nk'umuntu vraiment maze imisi numva ndiko ndiyumvira nshikana, ariko ndagikubwira. Hari ikintu utazi. Mburazi uyu muhungu wasenga, uramuzi wewe? Erega ameze nka nyina. Aho bazokoranira na nyina, aho we ntuzorica, ndabikubwije mu kuri. Urazi abanyama y'uyu muhungu ararenze, ararenze. Nyamba yishimira ivyo bintu sinakubwira. Erega ejo utabonye ehera bajya raba hajyanditse Sabasi Nkuru Nziza. Urabona aya manyama afise ararenze. Wowe ukabona bakoranye na nyina, uzobugowe. Ahubwo ntumbaze ico wokora, niwo ucumva. Je sinzi, gusa jewe nivugira. Urantunga. Mama Diva, ndacibaze ko ibi vyose ndabiraba nkumva ndaryohewe. Rero erega impungu yahora biwanje, yahora apanze iwanje mu nzu iwanje, adafise n'ijana ryo kundiha. Ari umwe bita Kabwera. Aho nibaza ko ibyo vyose rero jewe biriko biranezera. Mbeho ivyo vyose tuvyirengagije, tubireke, siko ivyo vyose tubica amazi. Mama Diva, nihagera ko batorana bagabure, imfura sizotangura, ubuheta busubire. Bamwe bita ngo nabi wawe bwite, nimba ko bazotora ubukorotse, bazoza gutorana inyuma y'ibarabara, kw'ibarabara hagiye abo. Shiramwo akantu k'ubwenge wumve. Mama Diva, shiramwo wumve, turekane n'ivyo vyose. Burya umwana w'umugabo n'umwana we wareze. Abo bantu urumva ata kintu bapfana kweri. Numva ko abantu ari umuziro. Ivyo ndiko ndanavyumva ngo bagira babane, biranashisha no mu matwi. Ivyo bintu je sindabitahura. Ive, ndatangaye kubw'amakuru mpaye. Ariko ikintu kimwe ngomba kukubwira, wambwiye ngo ngire ibanga, nanjye ivyo nje kukubwira uzogira ibanga. Ntuzuhirahire ngo ubibwire nyogosenge wawe, ntuzuhirahire ngo ubibwire uwo muvyara wawe, ko nanjye uzobugize iki unyiciye idiri. Erega Yvette, ivyo uriko urambwira nanje ntivyari binezereye ko bagira babana. Gusa nariyejeje ku mugabo wanje, ndigirisha ngo ndabarekuye ngo nibabane. Wibaza kuza ngaha ngo naje gukora iki? Nari naje kwiyenza. Kuba naje ngaha sinaje ko ndamukunda, nari naje kumwiyezako. Ubwira naraza ngo ni neza, nari naje gutata. Hama rero sha Yvette, ndagomba jewe rero umupango wanje ko ngize Imana nkaba numva ko nawe utavyiyumvamo neza ivyo bintu vyabo. Yoya, sivyo. Dufashanye. Suko. Hama rero sha Yvette, ndagomba jewe rero umupango wanje ko ngize Imana nkaba numva ko nawe utavyiyumvamo neza ivyo bintu vyabo. Yoya, sivyo. Dufashanye. None ufise umupango yuwo? Okay, umupango wanje uvuze ko senge mutakivugana. Ntiducana waka. Wewe ndagomba umfashe ugende kwa senge wawe, mwongere musubirane, sivyo? Ndamwiyezeko. Umwiyeze ko kubera wowe umaze gushikirana nawe, wewe niwe uzompangira plan, kubera je amabombe naramaze kuyestara, narahejeje. Ico uzofasha rero, genda musubirane, uza kuyu muhungu wiwe, uca no kwa senge wawe, kugira ngo neza tubafate, tubegeranye, tubakubitire mu gafuko. Rero nivyamara guturika bazoba bari hasi, ni jewe nawe tuzoba dusigaye duhagaze. Ico gihe rero amahera ushaka yose nzokumenako. Nibaza ngo uyu muhungu arasumbya amafaranga. Ibi vyose ubona ngaha yandikishije ko za kingi nkuru nziza, ibiki n'ibiki za sabasi, amafaranga yavuye heje? Ni amafaranga asumbya, nzokumenako. Jewe ico ari cyo cose ndi tayari kugufasha. Mama Diva, tuvyice aha nyene, aha sur place. Iyi mariage tuyice, ibe annulé, ibe raté, ibe avorté, aha nyene aha, tic-tac, mariage ahomba. Kuko je nukuri, Mama Diva, nditeguye neza gukorera ikibi senge. Ukugenda nkorogoshoye mu mutwe, ndakeneye kumukorera ikibi hahandi abonye ibibaye atazidogera je Kanyana Ivete, ahubwo azidogera Imana muremyi, iyo yandemye ikanereka aha kw'isi, kw'iyi duniya y'abazima, aha kuri iyi tera aha. Yego, nukuri kose, akiya Mungu. More more, uwo ni senge, nta wundi. Nk'ubu uwo niwe ariko arakuvuga, akuvuga nabi, ariko ntaco. Mporesha inywa agafanta bwenzi, tora agafanta usonga. GM Films, God Films, double favor without limits. GN Films, Good News Films, double favor without limits.